بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد ابن عبد الله وعلى آله الطيبين وأصحابه الأخيار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, xa ga duna dingira su xa go terinkana, o da xa kuɲi te islamaxun kuɲinde, wa Alla ɲagana Alla ga na i xeerin gabondo kammay. Axini kubeni ga sikki do sit ke batte ŋa, i ga labandini, i ga naganuni, i ga korosini, o yi duwanŋi dangani sirinŋa. O yi duwanŋi da Alla ga na tawfiq ɲaŋi dan, Alla ga nto tampiyon bononti. Alla ga no gollu kuɲoŋo dangana aljanna muso le xeman cankota. Ke ŋa na dangi xo axini ŋa lagari gemme fumbe kamma, na question ni kundi yanqandi katta karago. Bawoni o yille o da fotanu, fo kurumba tana commencé a yagana fumbe ga tangana xeyen xa xaranŋe. Ke ɲani axini ti tirindi ndu kona fo bagi woni ya karago. Xa lenki kunŋa a ɲana tumwa. Bawoni kiteren dimanche danginte. Tammu be o gidi i jaabi, o da tammu a ko xa jaxa bane toxo, o gama jaabi. O yi ken kappa lenki xallunŋa. Peut-être a ra ɲana an tali ɲa lagare. Axini, tirindindi fana be gari katto lenki, ke ɲani, yaxare yogo an tirindindi, a ti ke yambanŋu ɲani maxa, bi mana kanŋe ɲani maxa, i ga du yambane tey. Kanŋe ke xence ŋa telle 300 grammes. 300 grammes ko itu nanta a jakka, o gana to na jakka, an xawa ɲande 7 grammes a do tahandiya. A ti ke 7 grammes do tahande ka jakka ŋa ne kebe, i ma yambanŋu ku xoso nantina a kudu bakkey. I da a valeur bagandi xalisi ɲa, xalisi ni kubeni goma, xo euro, i da bagandi ke ɲa. A ti wacca sine ɲille ŋa na kare, i gana ɲa mulla hadi i na ɲilli jakkan, bane jakkan ni sine so. Est-ce que i na komo ciki gramme? I ni ke ɲa jakkana ba, walla i ga da 7 grammes do tahande kebe, i ga da bagay jakka na a valeur bagandi xalisi a nan toxano xo. A ga toxano yalli ne ke ŋakke mbakke ya ba, walla i na komo ku sikki mumancu. Seli gana hakke mbe gana to komo filo do tanke be do gramme ni filo do gramme tahande, i ni ke ɲa jakkan, walla i na komo ku sikki timmaten cu a jakkan. A tirindinde no ke ɲa batte ŋa, jaabinde be gara kenne wanati. Tuwanon cusu ga mazhab ni ku naxti, i tuwano i susu gamu, nanti jakkan na wajibi ɲayi. Kanŋen do gode, kanŋen do gode jakka wajibi ɲan. Gana ɲa, i gana katu, i gana ɲa xo xalisi moxo. Na ɲa xo pièce ni moxo, walla sabaik, bi mana a mul ni ɲa gana gammaxa. Jakka ŋa jabe. A jakka ke wajibiye ŋa, i da wutu bakka Alquran xottu xullu ŋa, a do faren cunnan xottu xullu, i labanta soxiye ganta di batten. Xa ganta kunŋa, i da me soxi kanŋen do gode dimme be yaxare ŋa da taga na ɲa yambanŋe. A da taga na gamundi a ga du yambane tey. I da me soxi, est-ce que jakka ŋe walla jakkan tey? Al jamhur, jamhur no ko majorité nga tanga kare be ane al malikiya wa shafi'iya wal hanabila. Ko madhab ni sikki su gar fumbe ko yitti. An gana yaxare ngana kanŋen taga walla gode a ga da taga na ɲa du danga yamba nga ga du yambane tey. Kenda jakka, kenda kanŋe ke do gode a da baganti bakka na buru be no gati jakkan ŋiya, kembere jakkan taxa ken. Manne sigi ga da jakkante iti parce que a lagari ɲana nabure ghayr qabil lin nama an taxa jidin. A xa jakkan nabure chartiniya fumbe a ra ga fora ga kefinay. Fora ga kefine. Fora ga kefine. Walla sella har foga ma kay kafay a moxo gomunten fo nan kafa a ɲama a gol ɲongudu pour na fo kafay. Xa nabure be ganta kundunga, jakkante kanŋe ita, yaxare ngana kanŋen taga, a ga da ɲa du danga yambanŋe, fo foranta kefine kanŋe keta. Amma madhab al Hanafi, Abu Hanifa madhhabi, ku ngara fumbe ko iti, yaxare ngana kanŋe walla gode, a gana taga, a ga da ɲa du danga yambanŋe, a ga du yambane te, kellanta jakkan xanundini. I tigiti manne, i tigiti lasliɲa. Bana Alla kente kanŋe ɲa ma, kanŋe bo kanŋe, a taganten walla a tagante fe, an yaxare ɲa maxante, yaxare maxa, Alla ma différence ko, faren cu na ma différence ko. I ti nususunu ku ga da ke be ko, i kun tigi ti ke ɲa fillan xa da hadisi ɲogoni ri. Faren ga ti sendo hari ga na ɲa hadisu ku i yogoni ghairu sariha, sarihati dilala, i ma a koyo nanti i ri pour yaxare ɲa n banŋen jakkan baane, fo a na ta Alla yorondina noxo. Xa ma xere xere ta baane, i yogoni xa ghairu sahiha, i yogoni fati hadisa hanto. I di kun hadisu wutu, i daga do ku ɲa batin nanti, yaxare ŋa na kanŋe ɲa du daga yambanŋe, ken ti sikki jakka ŋa xenda bakke. Idan digamu fillernu, jakka ŋa yi, jakka nta yi. Sella ŋa na jamhur arayi, an ga na ke ɲa sugandi, a ga na majorité na ga da karabe, an ga na ke ɲa sugandi, fal amru wadih, ken bire xibare a labante, fala zakata alayki, ken bire jakka nta. Wa in ikhtarta ra'ya al Hanafiya, sella ŋa da Hanafi gan ko ŋa rayi ɲa wutu. Fa innaka tanzurin, ken bire an na fayine, kanŋe ke be ga maxa. Sella ga na ɲi a timmante, a ga na kiɲe 80 do garamu de karigi. An ga da kanŋu ku be ni tagandi ɲa du daga yambanŋe. An ga ni xence kanŋe ke be baane ga no, xa ga fati ke be ga kappe pour a nan xoto i ra ga tangana, o nta ken kontene ke fine. A ga na kiɲe 80 do garamu de karigi. Ken bire a jakka ɲa ni garamu ni 2.125. A jakka nda ke ɲa. A daga nda ŋa na an na bagandi ti qima, bi mana o na fayina ke ta, garamu ni ku 2.125, a ga gagene ke be saxa ŋa a kota, Alla yi bagandi nta xalisi. Ku da na wase yambanŋu ku xosono, an gi bonondini, Alla ga nta xi utiliser na an gi ɲaana du daga yambanŋe. Ba na ŋa dagi xosono, nan ta ŋa fo kutu bakke, Alla nta xi rondi. Donc, ken bire Alla ya jakka ke haqqe ŋa gemme ke be, Alla ya évaluer ne. An na a bage, comme o ga gira ko 300 grammes ke, a jakka ŋa di 7 grammes ,5, Alla ya évaluer ne euro wala CFA, an na bagandi, an na jakka bagandi, an na kini miskinon do fuqaru. Na jo ke digame kama o ga da ke be ko kundu wacca. Sella ga na ɲi ke ta ko, idha kana indaka huli. Sella ga na yaxare ga na yambanŋu wa maxa, yambanŋu ku, i kiɲe komo 3 gram, xo yaxare ke ga do tirindi ndana ke ga do komo xo be kanŋe ŋa. A jakka ŋa ni ke boti 7 gram .5, gramu ni ɲeri, a do taxandi yani. Sella ga na ɲi, nabure tana ga na xaɲi a maxa yi, xo CFA wala euro, an da évaluer ke ŋa, an da a jakka bagandi. Gramu ni ku jonko ŋa gemme ke be 7 gram do taxande ka gemme ke be saxa ŋa kota an da ken bagandi. A yi xo an ga da jakka ke haqqe 7 gram ke do taxande, a yi xo an ga da xobo kata du miskinen do fuqaru maxa, an ga da an nabure tana wutu an ga da kiniya. An ga da kiniya. Idan, gramu de ku ɲeri a do taxande, i le katan xa da ɲa fo, an kanŋe fo mo bagi. Parce que an ga da xobo ti nabure ke be xa da ɲa nabure, ken nabure yimme Alla ɲa kappa, kanŋu ko an gi di jakkan do me, parce que a su gomu nanti, xalisi ŋa na xaɲa ma euro ɲagen, dollar ɲagen, CFA ɲagen, kanŋe ŋa maxa, hari ga na ɲi baane ŋa ma jakka ŋa ke baga Alla yi kappa me an ga jakkan bakke. Idan an ga da ke be wutu, an ga da xobo ti an nabure ɲan, a xa ni jakkan xibaren noxo ɲa. Ken bire ke ta, sini fillandi ŋa na, ra ŋa na xaɲi jakka na, komo ku 3 gram xa da na jakka, an na komo 3 gram an na jakka. An yille na jakka ma na xa 7 gram do taxande an na jakka nta ke, sella ŋa na xobo kata du xadis. An ga da xalisi o da an ga da kin miskine ne, hari be xa da nabure ɲa, sini ri xa da ke moxo baane. Amma ga na ɲi nabure tana nta maxa yi. An da kanŋu ku xosowa na 7 gram et demi ke na bagay, fumbe ga to xamba ken bire 292, komo 290 do gramu ni 2 a do gramu taxande, ku ɲan to xam maxa, ken bire ke ta sini fillandi ŋa da an do ku ɲa jakkan. Kun xa jakka ŋa na bagay, sini fillandi xa madam nabure tana ga nta maxa ga ma ɲi baane ga fe, a ɲi le jakka ke bakke, sini tana na bakka miya, ma jakka ŋa nda ga a ga di yiga. Fogo taxa maxa ga nta 85 gram bak, ken bire ke ta jakka nta xa ŋa, mi ga ɲille xadi, i ga yille timmene, i ga yille timmene 85 gram. I ga yille timmene, i ga de 85 gram ŋa ke mbaga. Sine ɲille xa, sine xasun 12 ɲille dangina a kamma, a ya ga ni musulman xaso, o nta do tubabun xaso. Musulman xaso, parce que tubabun xaso do musulman xaso, bito 11 i na xa ŋa sine su. Donc, 30 sine ga na xaɲe tele sine mumaraye, sine mumaraye ron, ayo xa ŋa di sine jakkan xanu de be ga na ti na mbase tubabun xaso ɲa i na jakkan i na konte. Donc, an no konte ne ti musulman xaso ɲa. A sine ŋa na yille ken bire xadi, a timme, a yille timme na maxta filanda, a sine ɲille, ken bire na yille na jakkan bagandi xa na toxo foga ma kafay, a ga toxo 85 gram ke wure a ga ma baga, ken bire ke da jakkan taxay, jakkan ni sabe ndo commencer 85 gram o. Allahu a'la wa a'lam, Alla na tuwana. Tirindindi fillandi be ga yere, Yaxare ya ni a ti ke sere ya di i maxa de a kamaŋa a nta suxuban callen callini ma 10 heures ŋaxati walla 11 heures ŋaxati a tele salli ke ŋaxati a na xencene xa ga nta dabarini. Parce que wodani, i ga na wodani fajiri ŋodani, ay muku inda salatun xir, ay muku awa sakki soxore xen kamma. Soro ŋa na xay bakke ga tele salli bisiri ay ɲana xala. Inda xay len katti kani aw ɲana xala. Ken cire xa kitina man islam a xun noxo. Yaxare ɲande ke digamme ko de. Xa ma ko kon sara bane be gen. Wonati Allah ti, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Allah ti de sallen ŋojibindo. Xa sallen ŋojibe mbane fede. A ti de wojibi ida do waxati ɲa sitime. Wojibi sallen wajibi ɲa anna salli waxati wajibi ɲa. Ya malinto no me fo kono hakilen to ke siri. Ke ayri suratu Nisa ay 103. فقد وقت النبي صلى الله عليه وسلم لصلاة الفجر من طلوع الفجر الصادق إلى طلوع الشمس. Faren da kore nanti fajirin calle, i ga da waxti be kine an gan xawa salle kun na xanga, a ga nta bakka kenga kine fajiri sadiq ŋa na yingi. Xo i ga salatun kilo waxti kebe, ma kiyen budu ŋa ndaga boku, a waxti ŋa mene ke ŋate. فمن أخر الصلاة عن وقتها متعمدا, i be ga na salle, an ga da bagandi i waxti na lelande, ma waxti ŋa ɲeme, an ga na ra salli, لا تقبل منه أبدا, Allah nta ken calle ragana nda. لأنه قد أحدث في دين الله ما ليس منه, parce que an da fo kurumba honda Allah dina, ke be ga nta kefina Allah dina. Allah ti salle, wana salli, ay leto wana salli waxti, an ken da salli, xanda bagandi waxti, amma salli waxti, ken bire an da fo kurumba ronda Allah dina. Faren xa nemando muro ga da ti, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." I be ga na fo kurumba xundo dina ke, a ga ma gire, a ga ma anta Allah ke ta banta faren cunna, raddun bi mana Allah ni lande katan Allah nta ken golle ragana barajen tantangane ki. Idan do wono hakilan to ke siri, nan coxu ma 10 heures ŋa na ke ma 11 heures ken bire na gira na soban calle calle, an na du considérer nanta anta sallin. ولا يجوز لإنسان مسلم أن يتساهل حتى يصلي الفجر بعد طلوع الشمس. Anta tele muslime dangan an na salle na négliger, na yebebe. An ga nta xa salli ma kiyen bugu falle, sere mbax ken deberi. فهذا منكر عظيم, ken fo xonintu xoro xore ya islam a xun ga nta mulla. وتعمده كفر, na xenke na dabari kafira xo ɲana في أصح قولي العلماء, to ano nga da digamu filli be ni ko kafiri ɲana, kafirin patan xa ke be ga da fo jitante, i be ga na ke dabari an ga da xenke so a wure nanta kafiri ɲana. لأن تعمدها هذا, parce que an ga da ke xenke be dabari kundu, يعني ترك الصلاة في وقتها, na nga se sallen calle i waxti, an ga na a xenke na sallen bagandi i waxti ŋa. Bi mana ay hamma salle ke, salle ke na Allah dali ay ɲoga Allah ti, فخلف من بعدهم خلف, ati jomo ta ni ri falle. Bi mana i ɲi ga salle ni wa sallen calle ni waxti. Jama ta ni ri falle, أضاعوا الصلاة, i di sallen bononti. واتبعوا الشهوات, i di yonkili muɲa bata, فسوف يلقون غيا. I ni fitina janabi be ɲa le xeman can kota soro be ne gere ken golle dabe. Allah nta sere wala janabi be no ga ma ɲa kafirin ba na ga fatan. Aha, soro kite mufassir salaf salih, sarafono be ne gere go kana sahaba ne ado tabi'ina ni, nanti a ga ti أضاعوا الصلاة, sallen bonondi i ta ma nan ne أخروها عن وقتها, i di sallen dugundi na bagandi waxti. Allah na ro kuɲa batu ko be ne gere salle, i sarafono be ni ga ɲi kani fa ba ni di kismani ɲi salle, i na sallen calli waxti. I kungari i sage na salle lelandi, sallin waxti ma waxti ŋa na bogu. Allah de ke ɲa de sallen bononde, Allah ti daga di yonki lungu ɲa batte xa mi ga di su fito janabi be ngal xeman can kota. Idan salle lelande ɲa ga siga Allah ga ti yiro janabi be no, bi mana wure nanta kafir ɲan, o ray kini be ga na, i be ga ɲa na xenke, an ga nta sallen callini waxti, an na xenke na mungi fe, fotana sufe, bi mana kembere ke do ray kini kafir ɲan, ayo hando kebe ga nta salle ya handa su gambana. الله أعلى وأعلم. Tirindindi sikkandi be ga yere, yaxare ya na ti ke i ya na i kini yaxarin pana. Xa i kappalle ma ke i tenne ke, yaxarin pillande ke, a da ke ɲa wutu, a da ke ɲa suganda daga birene me kamay France, a di ke toxo i debe. Saxen xa an da encourager ke ŋa xame nan tana mexi ke ti France, i di sino kerge ŋa i ga ta kuna falle. Anta fo xayni kattiya, ken palle i yimme ri Paris, i ga ri, i re muɲandi biyen xayi, a di ɲamari nanti i na ɲille katti debe, a yille xa da ti, na toxo yeme yille katti debe, i da harama, ma ti di hare ke haram, i da haramu, i da na ŋuyi kompe noxo. I da haramu, i da na ŋuyi kompe noxo, na toxo ga me yille katti debe. I fay ke, ke ɲa noxon sasa sino filu do taxande lenki, a ma ri kattiya. I nan xawi na manne ɲa, anta safani da, anti kuɲini, Yaxarin pillandi ke be do a ga noxo, yaxarin pillandi ke dagi kara, a ga dagi kantaga. A ga dagi kantaga. A fayi ke a do yaxarin pillandi ke renmu ɲa fayi ke birene, yaxarin pillandi ke appartement noxo. An tere kattiya, an te tini xadi i ke xana li kattiya. I nan xawa i na manna xa ɲa sasa. Jaabinde be go maxa de, ken ya nanti yugo na yaxaru filli yaxi, yugo na yaxaru sikki yaxi, ma naxato jingen no ɲa, حق مشروع لكل رجل, ken na haqqe ɲa, Alla ga di kini yugo su. Alla haqqe ɲa na a ga di yugo, a ga di kini yugo, yaxare maxi yaxen cigindi do ken batten. Lakin yugo ke xa da xa condition de charte ɲa nda batte, a ti بشرط القدرة على نفقتهن والعدالة بينهن في المبيت. A na ɲi a charte ni manne, katu danŋe ŋa nda ŋa Alla ga yaxaru ku nafani ŋa Alla ga a wutu. Anta mankeniya, Alla ya hadan, Alla ya tolongon tawni na xa ŋa wurun taxandini na xa, o mati sakalle ma, xa Alla ya wurun kun taxande bane su gi wuron kitta. Ke charte ga na daga manke yugo su, ken bire an duru an xanu, yaxaru ŋa bo yaxiye, an ken xalle na bane, bana Alla ti فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Xa da fo ɲaxi ke be gallin xa da gelle yaxaru, yaxaru fille, yaxaru sikki, yaxaru naxati. Ken pala ti فإن خفتم ألا تعدلوا, sella xa ga na tanu. Nanti xaranta tolongon tawni na xa ŋa, ken bire ke ta kun فواحدة, xa na yaxarin bane yaxi be bano da famu nanti a ga ti da daga ndo da wana fillo yo, wana sikko yo, wana naxato yaxi. A charte na Alla ga tolongon tawni na xa, sella Alla ga da tolongon tawni. I be ra ga da tolongon tawni, an ke ŋa ken xanu baka yaxarin ga ba yaxi, an xalle na bane, maxa dangi ke ŋa ti na ŋa fillandi yaxi. وليس من العدالة أن تختار زوجة واحدة وتسافر معها دون إذن من الأخرى. Tolongon ta xumpe yaxarin bane na ken cu ga na bakka ɲa kun noxo, i ga ɲa fillo, i ga ɲa naxato, an do ken na daga voyage kuttunduŋen kamma fe, an di ma ko dome. Anta tallanda ŋa na dabara tolongon ta ku fe. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقترع بين زوجاته إذا أراد الخروج من المدينة المنورة لغزواته. Faren ɲi neman do muro ga daga na ɲi bakka Madina. A ga tali jihadun kurunŋa. Parce que waxata nda daga xaso ɲa, waxata na dangi xaso, waxata na konte xaso. An na ɲi tele ta sana al Qur'an ya dabari yaqun naxa. A ka gumu ku naxa na Qur'an ya dabari sere be toxo ŋa na buga do ke ɲa mbak. وليس من حق المرأة أن تخرج من بيت زوجها ولو لزيارة أهلها بدون إذنه. Yaxare droit nta maxa an nan bogu an kine kaŋa nan tanga tele harandun kono an ŋa xiniya amma an paba tanga tele kuɲa wala lemo tanga tele i kuɲi an na ɲan kine dunŋe ga fe. Anta telanda an nan bogu na man kine gana duŋanta. وإن كان خروجك من بيت زوجك وسفرك إلى فرنسا. Sele ga na ɲi an ga bogu an kine kake, na ŋa ya si nan daga France, sele an ga da jogu, an ga da jogu fumbe kamma ken niya, لا يرسل إليك نفقة. Parce que an tanta fo xayi nan da. Ke be a ga nta xayi nan da ntatu. Est-ce que an na do nafaxa ɲa ba? Wala an na do argent de poche ɲa? Sele ga na ɲi an ga do nafaxa ɲa, a ga nta nafaxa xayi nan da ŋa. فأنت على حق de, ken bire droit ŋa maxa. An na li France haran kine tuwaxu ŋa nte, parce que nafaxa élément essentiel ɲa ni, yoxu noxo, yoxu lanta ɲaana nafaxa ŋa nte no. Yugo ŋa da nafaxa xanu rek, droit ŋa yaxaren xa na, xa na saqalle ma soxore xa na kuti da naxa. Droit ŋa ma xa na mure yi madu sax nanti a ni xannen kine, a na yi xannen kine xa mene, yoxu ŋa da droit su kine, a na droit nin complanto ɲa kine. A ga droit ŋa ma xa nanti i toxo yoxu me xa i danta saq. Sele ga na yugo ŋa na duŋe ke i toxo yoxu i danta kafin. Droit ŋa ma xa na ke su dabara. Xo na ta fo sire madama ŋa da sugan nan nan toxa ma. A ga na mur saqalle ma xa bara a dangana. Idan ke su yaxare, yaxare droit ɲa. لا يمكن إسقاطها بحال من الأحوال. Alhala suntay i ga tina daga yugon danga na yaxare nafa na xanun. Madama yaxare ŋa danga yaxaraxu. Anta tellanda an na nafa xanun. فمن واجب الزوج أن يلتزم بها لزوجته. Yugo wajibi ɲa na, a na du engageant, a na du lazimindi i yaqqe nafaxan bagande. وإلا فلها أن تطلب الطلاق. Sala ga ma du lazimindi a ga na bara nafaxan bagande, droit ŋa yaqqe maxa na wara muru, a ni droit ni complanton xawtu. وإن كان يرسل إليك النفقة, sala ga na ɲi xa kuŋa, an kina ɲi nafaxan xayindi. An ga tanta xayindi, xayinde ke fati nafaxan xibare. A na do fotana batte. Sala ga na ɲa ga, a ga ɲi nafaxan xayindi kattaŋa. وسافرت بدون إذنه, an ŋa ya si nan daga France a duŋen kamma ke fe, فأنت عاصية, ken bire kutana ɲaana. A ɲa nashiza, an dan kunke ŋuta, an dan kunke dan kino, kunke ɲokonda, Alla nta ke mule, yaxare su ga na ɲa kunda, Alla na langana. Alla na langana, parce que a ɲa kutana. يجب عليك أن تطيعي وتقبلي العودة إلى بيتي. Ken bire a ga tan na ɲille katta xa kare, wajibi ɲa na an nan kine diga men na mugu an na ɲille katta xa kare. وعلى الرجل, dimme be an xa ga na duŋe an ga yille katta xa kare, yugon xa wajibi ŋa ni ke be ken bire, ken ni أن يراجع نفسه. An xa na du rewisa na du fay, وليتق الله, an xa n kana Alla. ويعدل بينكما, an tolongonta wa xa fili naxa. Parce que a ga da xarin bane ke wutu condition be kama da giri France, an dungen kamma ga fe. Amma bogu ti kille kamma. Allah ma ɲanga danga, fare ma ɲanga danga. Allah ma ɲanga da fare ma ɲanga. Haran ken be gana fana a ganda ɲawta da dangari. A do yaxarin pillandi nga ma wutu do me. Wona ta Allah ma ɲanga da fare ma ɲanga da. Madama ga ma Qur'an ya da bare sara bane Qur'an ga bog. Walla xasu wo kafi nan tando kadu fulana daga. Ga ma ɲa ki ɲaga fe danti ɲimme na kiya sugandi. Allah xalle fe, fare xalle fe. E kembere ke ta kunga, an ke ɲugo an kan xawa an na duwe wise, an na tunan tan na erreur ɲa kamay. An na tunan ɲakke a da erreur ɲa da bara a ga ille, a ga giri Afrique na lince ga da France, a da erreur ɲa da bare. Xa dunya na ɲille kembere an xa a kendi erreur ga da rectifier, an xa na erreur rectifier. Sele ga na yi kunga o lenya hare, an kine ke a ga ma kat, a ga ma dunge fosu da bare ni kembere, o na ti hakke nga nda an na du dema da sorobe na an ga simana nanti diga mungi batte tokke xo xamaren tinto menjangu ta xalle mo misidu ngal mamini duatini ku be ni ga xirni kattalla kille a do kuntana notable ni be ni ga xama xa debu noxo walli ga quartier ni noxo nga. Allah wa talla kattu ko nga na daga lojurun ko ngita. Ara wa ɲana ko nga na safa danga i diga men ni batten toxo danga. I diga men ni batten toxo yi, ma ye tolongon ta xunda barini, a ga erreur ke be kamma, a na gira a kamma. O conseil na kiya an dangane, wallahu a'la wa a'lam. Tirindi naxtandi be ga yere, ken ni ya, sere anti, yugo anti, a ti sere ga na tambo tanga, tampille min xala de ken wutanga tambo. A daga ma tampille sine, ken palle na gari, danti wo tugana, xa kanŋen ti maxa i no tugana ti xaalis ɲa. Xaalis ke ra ɲaana euro, a ra ɲaana CFA, a ra ɲaana dollar, parce que kanŋen ti maxa. A di ken bire, a ga na xa tugandini. Est-ce que kanŋe ke xobe kota, tambo kero kota? Kanŋen valeur nga no xobe. Wana jonko ŋutu tuno ɲa i ba xaalis ke ba ga tugana sasa, wala tugandi kota ke wana valeur ŋutu ken kota. A to wana to hanante, kanŋe ke fo ka fa valeur nga siri. A ga da tambo ŋutu kota ba da ga ti na tu kota ke be kunna xa fo ka fi kanŋen valeur nga siri. Wana kan valeur wutu. Tambo ŋuti kota, wala tambo ntuge kota wana ke ɲa wutu. Jaabi ne be ga roga kine ken ni ya, wana ti إذا كان الدين الثابت في ذمة المستدين مالا معينا كذهب أو فضة أو سلعة من السلع التجارية الموزونة أو المكيلة كالحبوب والأرز فالواجب رد مثله. Tambo ga na ɲa maxa, tambo ga na ɲa dangani seren xanne, tambo ke sabati. Tamballe ma ɲime xire nan tan tambo ŋiye. Tambo ke xa da ɲa dura nabur xerxerente ya. A fati nanti xaalis ni ko mino ga gol ɲaŋete bi mana kanŋe ɲani wala gode ɲani wala marchandise ɲani. Marchandise be o ga na xa ɲa xencene, o ga poids ɲa xencene, xo balance, wala o ga gabo ɲa xencene, xo nigife wala mude o ga xencene to kuɲa, xo yillu ado maro ado fotana. An ga na xa ɲa ken tugana wucce nga gile o moxo ma, sere an ga na ken cumu da, an ga na xa ɲa tugana wucce nga gile o moxo, o moxo, an da ɲa tampille sine wala ga na dangi ken ɲimme. فالواجب رد المثل, an na mi ya yillandi kattay. O ti na mi an na yillandi. بغض النظر عن اختلاف القيمة بين يوم الاستدانة ويوم سداد الدين. A ga da tambo ŋutu kota be, a da ga tugene kota ke be, nabure ke be an tambo nga ye a ga yanka wala ga sega wonta ke lono konte. An ga da ke be wutu sela, a ga da tampille min xalle ɲa wutu, tampille min xalle ɲi landi kat. On torono konte nanti daru min xalle njonko ɲa nciyarante lenki, wala lenki min xalle njonko ɲa nciyarante daru. Ana, wono kontene lenki xalle, wonto kontene daru xalle la, o hajunta kenga. Islama ku ntuwano, ulama ul umma al islami a susu gamu nanti an ga da ke be wutu kan na me ya kinne. On torono konte nanti fo ka fa valeur wala fo ma ka fa valeur, seranta ke loni konte. Kene a ga na ɲa fo duran xerexere ko kanŋe wala gode wala marchandise. Amma a ga na daga ɲa xaalis ni ku be ni goma, an da tambo ŋutu sere nga ke ɲa, an da wutu CFA ɲa wala an da wutu euro ɲa wala an da wutu dollar ɲa. Qima be ga dan, qima shiraiya, bi mana xobeyen karo, xobeyen pouvoir be ga maxa pouvoir fo bage, bi mana ga ɲi ke be kitta, daru an ta ken kitta lenki. An ta ken kitta lenki. An ga na haya tugana, an na tugana mendu. Est-ce que an na do perdi ɲa, na bugume ken i xalle ke do perdi ɲa to, wala o ti na ga yankati ke ba na ke ŋakke ɲa ka fey ba. Wona ti sele ga na ɲi, ke be nga kono kundo ati majmal fiqh i gamu ke a kamay. Parce que kuna masal ni ya i ga ma ɲa i daru. Daru an ga na illa kati Imam Malik ni a do ku be ni gari fala an ta ɲa ni ga daga muku fini kamma. Parce que a ma ɲa i ku ŋaxati. A ga bange ku be ni waxti, yandi ga makka ma majma fiqh, majami al fiqhiyya ni ŋayi. Duwanon ci suga ano xonga ina kinde kuɲa, yana étudier ne me ga ndaga résultat kete, i ga da ke be kete. E ti sele ga na ɲi, ke be ga Bago a qima ke, a ga na ɲa folomane. Folomane na mani fumbe ga ma kiɲe a valeur n taxandi sikkandi, ken bire wo tini an na miya yillandi nta. An na miya yillandi, an ga da na xaalis ke be wutu, an na ke ɲi miya yillandi. Faman iqtarada 100,000 CFA. I be ga na 100 000, 100 000 francs, i be ga na ke ncumundi sere, an ga na xa yillandi, an na 100 000 francs, an na ke ɲa yillandi. On torono konte ŋa nanti 100 000 francs ke fo ko fa a valeur, a ga ɲi ke be kite daru. A ampunga, a ga ɲi ke be kite lenki, a ampunga ga ɲi ke be kite daru, on ta ke lono konte. Parce que xaalis ni i valeur fo nan kafe wala fo nan bagay. Ke ŋa amrun tabi'i, c'est naturel. An mo ka kota diga te dollar ɲanka wala sege, wala na te euro ɲanka wala sege. Wa amma in kana at-taghayyuru fi qimati al-umla kathiran, sele ga na ɲi ke da ku ŋa changement ke be ga daga ɲa ga na daga gabo wa. A kiɲe a valeur n taxandi sikkandi, wala dange, xo i da xaalis i da dévaluer, i da dévaluer, comme ken cine ga da CFA ke ɲa moxo be, ken bire ke ta ku ŋa, fa fi radd al-mithl dararun ala sahib al-mal. O ga na ti a ga da ke be haqqe mutu rek, an ke ɲa yillandi, ke ɲa yillandi kata naburu gume ke, ke ŋa tora ɲaana naburu gume ke dangane. Tora ɲaana naburu gume ke dangane. Ke tora kundo ne girindin ti mande killu sikku dubanun be. Xa ga bodi kille su, wara itin a dagante na hada ribante hada, ribante hadangane. Kille fana ɲaani at-tasaluh fi tawzi' al-khasara bayna tarafayn. Xay mu fili bana nan taw xanangamu nanti perte ke be ga wana perte, wana taxande, wana taxande me na xan. Nke na 50%, an ke na 50%. Voilà, nke na 50% lo, na 50% bagan, xa ga na gama kamma a sire ɲaani. Wala nke na 45% lo, an ke na 55% lo bagan, xa ga na gama kamma, xay mu fili bana na xa ribante, ribante, sharia nda daga nda xa da xana dabari. Sela xa ga ma kata ken dabari xa ku filandi ni manne, xana sar sikkandi sugandi, sere be xa ga tu nanti hakkilante ŋa, sar tolongonte ŋa, ay na burun xibaren tu, xana da katta ke ŋa, xa da na masala do me, a ga na fumbe proposer xay, xana dabari kundu, na tora ke taxande xana xa. Perte ke na taxande xana xa ga na ke be ko ŋa da xa ga na gama kamay, a xa sire ŋa ribante hadangane, fofonte hadangane. Sele ga na ke su ya xa ŋa mo bo xa ku ŋa, ken bire, haqqe ŋa na buru gume ke na ŋa, a na andene tribunal, a na plainte, a na andene tribunal. Parce que sele ga na état ni ya ga na xaalis ŋa, i ga na a dévaluer. Mi ga da mesure d'accompagnement ni mi ga di wutu da batte. O ga na xaalis, o ga na dévaluer, soron tambo ŋa me, soron xaalis ŋa taxunu banque ni. Tambunu ko ni sigindi mendu, i tuyene mendu, fotina na fo a kafe wala fonta kafene, état ni ɲimene décision ŋuta. I ga na décision ke be wutu, i na ke ɲa appliquer na xa kamma, selle, i ga da an perdre, an perdre, selle i ga ti ayi, a ga na xa tambo ke tuwana na, tambo ke, a qiman taxande, ke be ga bagay, i ga da dévaluer ke be haqqe ŋa na, ken taxande kafe, ke xa na perdre taxande, i ga na ke be xatale do ke ɲa batte, i da na killu ku sikku du bane, xay meni, i mu fili bana na xa, wala sar sikkande, sar tolongonte, sar haqqilante, sar tuwana, wala ke ŋa fe xana de tribunal, xa ga bodu kille su ku killu sikki be o ga di ko, ken bire ribante, nanta nda fo muran tambon kama nanta, a na fo kafe no, ken tono ŋo ken bire. Majami al fiqhiya i ga mu ke ya kama nanti, ku al hal ga na ɲoni jarandi kundu, Allahu a'la wa a'lam. Tirindindi karagandi be ga yere. Yaxare yani xade a ti i ke di kina i yaxi gelli sino tammilenki. Alla di arsaxa lenyugu karigi a do lenyaxarin bane. Sino 16, i yoxundo sasanaxa sino 16. Alla di arsaxa lenyugu karigi a do lenyaxarin bane. I susu i me kama France i birenno. Xa i kina i mulla wacca i na yaxarin tana yexi. I ke xa da muri kina, i taga na xaɲi yaxarin tana yexini. I fokko yaxare kena test sida dabari pour i na katatu nanti sida ntay. Parce que sida nga na ɲeyi, yugo kene kita ga na kite ke xane kiteya. Il faut kena ken dabari katti xunga ta fini na xan. Xa ga nta kunga, i mulla katti ga insiste ne ken kamma i na tu, est-ce que i ke demande kundu mashru, est-ce que sharia nda dagandi danga ba i na ke mur wala sharia ma dagandi danga. Wona tu xadi nanti ke i su xene a buru. Alla nda kelli i su xene a buru. I mur noya. O site ke, a do site ni ben o diga golyan do me, o nan duwangi danga. Mallaya su xe ke no wondini. I sondo menga, selle hari kina gana ke yaxare yaxi, i ke do yaxare ke di kina, i su ga birene me famuyen kamma, i ga birene lappen noxonga, i ga birene filin sijam, bi mana i su ga tella do me su xe gantoroni i na xan. I ni ke ɲa ɲagano moxo na la ɲage i dangan. Jaabinde bogo mo xero nati, na muru, المطالبة بإجراء الفحوص. Na muru yaxare, an ga na xa yaxare muru, yaxu, na mure nanti a na test ndabari pour a na kata tunu sida ga wala sida ga ntey. Kati yaxu nga tefini xa na xa ŋa. Seli sida ga nti yaxare ke wala sida ga yi. I na ti مرض نقص المناعة المكتسبة, ke ɲa ni sida. Wala sida ntana, watu be ni ga raben. Watu be ni ga na xa yi yaxare ŋa, i ga gelle, i ga ri kati yugo, wala a ga na xa yugo xa ga yaxaren kita. Ke test kunda an ga na ti yaxaren na dabari. Ijabiyat ni ga da bi mana kara ɲogo positif ɲan, mais kara yogo négatif ɲan. Positif ngene kara be kenniya, a ra wo xadde mana xa ga la tono bakka, problème gebe, complication gebe sahan kara. Xa yimmeni a da xare mo, parce que a fati sida mbane, sida nga no fotana xayno. Xo, watu be ni, i ga tini a ga na xa ɲi yugo, amma xa ɲa yaxare, a ga na daga ɲa yaxare ŋa su, a ga daga ɲa xa fillu su rek, remmente bire na xa da wala ɲa kunda wala xanta remme sara ga ɲa normal wala fumbe ga xo ke moxo. Ku analyse ni ku ga na dabere kella ya wala to ne bakka complication gebe, parce que a ra ɲana yoxu na wase ɲana, wala yoxu nga na ɲa o gan xa bakka ni kille be, tora ke a ga ro xono, a ga nta xorono maxa, docteur na a koyo, o na kata bakka ke pour a tora na wase xorono o kambay. Idan, ke kara, o ga na ke kara fo, o ra tini na a muru yaxare nanta na test ne bari, yugon xa na dabari, o ra tini positif ɲan, mais négatif nga danga te kara be, kenniya, a ra wa ɲana, an na ti yaxare na test ndabari, yaxare na test nga na dabari. Xa ra wa ɲana yoxu ke na wasa ɲana, ti sababu tana har ga ma ɲa test ke résultat, har ga ma ɲa ke ɲimme, a ra ɲana fotana na ɲa fumbe, a ga yoxu ke fatana ɲana. Donc, seli yoxu ke ga ma ɲa ke ta kunŋa, ke yaxare a saha, soro ni kitindoro mu ɲa nor ne ke mbire de, i ga tirindindin, man na xane ke yaxare. Man na xane ke yaxare. Kar fulan da muru, a tinti yaxini ma ga nda test ɲa dabari, sidan test a daga dabari, a ma xa yexi. Est-ce que sida ɲante ba wala man na xane? Ke ra wa ɲana yaxare ke, a bire moxo na compliqué, a na kori yugo kita, a na tore, parce que Alla nta tele kat duna sanga tele ma ko ko ngi nanti sidan tingi sidan ti. Alla nta résultat xaw tanga tina na ba journée na sank do duna pour soro na tun sidan tang. Donc, ke kundu côté négatif ɲani ke, a wa yaxare ŋa, a wa torno siri, a wa torno siri. Donc, o tina fo sire ŋa ne ke be rek, kenniya, an ken tay na, an nan takken bagay, an na toxo yugo ke do yaxare ke naxa, yugo ke ni irresponsabilité ŋa na wutu. Parce que yugo ke ga na di yaxare ke na dabari, si yaxare xa tina yugo xa na dabari. Xan ken na wase, an na wase intervention dabari ni i na xan. Parce que an ga na ken ɲa wacca, an do ke yaxare naxa, a ri ni ya problème ɲa xa na xan xumbane. Parce que yaxare ke, a ga ke be simana ken ni an di accusé nanti sanga na ɲani, nanti jena na ɲani, nanti i comportement, mauvais comportement ɲani. I nta du korosin, noxu su i wono. A na ke ɲa simana nanti an di accusé ke ɲa. Ken na mana xa sar na xa na xa. Xon na xo har yoxu ɲima maro xa na xa. A mara nan kina xa fina. A mara dan kina xa fina. A na xon na xo ɲa sar na nden tay ne ke na xa. Alla ga na yoxu ke ga na daga ɲa. Pour xa nan kata me famuno a xotono a sirin sirin sir. Bon, yoxun ga na ya bire be keta, seli yugon do yaxare ke ga na yexi me, yoxun palle gelli koy fana, wala gelli bito siki dangen palle, seli yugo ɲimme ga na a wori nanti sasa ke na mulum pami cunke o ɲaxarin pana, ɲaxare ke be ngala ga na yexi o suna test ndabari ken xa su ga na me fama kama, peut-être ke ɲanta ɲana problème bana ga wurna susu a kamma. Ga bana xa su an tele do me ke da ga wurna su a kamma kembere a ra ɲana problème te me xa. Nga ke be conseil be kina ken ne an ken nan takken bagay, an na to an kine yimma bana maxa a ga na décision be wutandi i décision ŋutu. Xa nga simana xadi fumbe yimma ga da ɲonta katta ke, ke simme, ke idée be an ga do ko kundu wacca, a ra ŋana, a ra ɲana suxe ɲana, suxe xore ke be gan condo mo xo a ɲimma ga do ko mo be. Parce que a ɲimma xire te nan tan suxe na bu. Nan tan suxe na bu. Ken kunŋa, n xa ga fumbe murunu, wo site ke maxa yi. A do site tan su, o di ga gol ɲaŋa dome. O di ga gol ɲaŋa dome. A do certaine su an go terinkana. Ken niya, nga muruna su suma ke finin ke yimme, o suno kitungutu kamo, o na la ɲaga, o na laharu hasa katalla. Alla na ke suxe, suxe na watte ɲa, Alla na nondi, o ke le ɲaxare dangen. A na fo baga danga suxe ke, yaxare ranta ɲana gata suxe na xanda ke no ko yo xa, ken na watte ɲa, o na la ɲaga, Alla ga na, o le ɲaxare ke, Alla ga na jara. Alla ga na suxe ke, Alla ga na fo bage a danŋa ni, kudo a di kina di teyne i ra ga birene dome, bire moxo frampre. Wa Alla ɲaagana danŋa ni ke. Xa ga nta ko testin xibaare ke be an ga ro ko, nga conseil be gi Makka tanga ke ne ra han ke nan takka be ga na wara an kina de an kapalle man na yi magana de moxo be na de kundunga. Wallahu a'la wa a'lam. Alla na tuwana. Tirindindi tumundi be ga ri ke ɲaana dimanche dangi de ke tirindi kabundi ɲaana. A ga maxa dangi, tirindi deppe yani, a ro tirindi gilun pilli na xanga, ɲaxe nga xay maxa a jaabi. Yo, o da ke ɲa kafu lenki tirindi nduku karga xa lenki ga na dangi keta, dimanche su ga tirindi nduku ɲaana karoga tumu fe. Tirindi ndu tumundi ke sere be ga tirindi a kamanti, i do ko nanti an tattale sere nan calli fil mazbala, mazbala na ŋure da ma ɲanga joxi rexe. Xo Soninkan xaro ga ti sindike an tattale sere na ncalli no parce que non do soberanta wasen. A ta xa duna ga développer wacce nanda kane. Xumama, xumama ɲanga, i ga ɲanga kebe selle no wacce, a ti sagaro no kesini ɲa no xo, walla sagaro no ɲangan xollo ɲa no xo, ɲangan xollo be ni i ga na texe taxade ke, a fermena complètement, kenen ta bakka, fonto tollini da batte. Kene yime hari ga na i fo mexente ɲaga no xo, a kenen ta bakka, sa femeri ji ken da tolli da batte. I ni wutu, i ni kafume, masala a ra ɲa gol ɲa laxe. I ni walla ka noxu no, i na rigi worno kudo wotoni nga na ri wotoni xa gi wutu, i ga talli i fitta. A ti gi kapume dingira kebe kundo, est-ce que non xana masbala ɲa ba, ɲanga joxire xe ɲa ba, walla non to kontene ke fini, ɲanga joxire. Parce que a ga na ɲanga joxire a wure wotina, an ta telle sere nan calle, hari ga na ɲa senne ɲa gada, hari ga na ɲongo ku wutu bakke, ɲongo ku gona de, i ga da selle, i ga da labande na nettoyer, na wanki do eau de javel do ji, an ta telle nan calle te pes ɲanga joxire xe ɲa. A tirindinde do ke ya batte. Jaabinde be go ba ken ya, nanti, هذا المكان ليس مزبلة. Ɲanga joxire xe fe, ولا تجري عليه أحكام المزبلة. Ɲanga joxire xen kitun to wuruna kamma. بل المزبلة, ɲanga joxire xe, هي المكان الذي تفرغ فيه هذه الأوعية من محتواها. Ku sakuni be na ngiri ko kundu wacce, walla ku ɲangan xollo be ni fermento nga na ngiri ko moxo be ko wacce. I ga telle wuɲi noxo be ga ɲanga ke joxono, no ɲa toxo masbala. Amma noxu kebe, i ga niro ɲangan xollo ku noxo nga i ga fermende fonto tollini kenen ta bakka. I ni worno nga katta wotoni ngari, i ga rini wutu. Wotoni ngani wutu i na nettoyer, i na eau de javel do jille, i na nettoyer maga labe, fo fontan patana nganta sallino. Parce que non wo dingira tan wo, sallen cahayen carte ɲani, an ga na salle, an pate na ɲa senne ɲa gani, sobe maxa ɲanga an pate ya, maxa ɲanga ɲirame, an ga salle dingira be sobe maxa ɲano. Sobe maxa ɲano. Hara ɲimba kompe ke na xana, an ga na sobe le, an ta tella ndan nan callino. Ba ni sobe ɲa. Xa sobe ganta ga labe, ke dingira be an ga ro ko kunda do dingira kutun ci sumbana. A daga ndanga an nan calle, ɲanga joxere xe ni, i ga na daga i ga tele taxadu mbegi i gi joxo noxu kebe no ɲan ɲanga joxere xe. Xo Soninkan xano ga ti sindike, an ta tele sere nan calle ke ɲa. Ken ke nga ɲa moxo an ta tele sere nan calle. Mais xa i ga na ɲangan calle, i na ro ɲangan xole, i na a woro noxu yo katta woto nga ri, a ga ri na wutu fonto joxina taxade ɲani, a la bante, a ga na daga xadi i na ile na nuna toy, a na ila na labe. Xo an kompe moxo, fofo sunti ga daga dan nan calle, Allahu a'la wa a'lam. Axini, Alla do takke lo ko, xo go do ko moxo be. Waya axini kube ni ga siki do siti ke bata do kebe axi kebe go demana. Aya gani Docteur Seduma Yatera, waya Mamani Siringa, waya a jaabi no yi tarinkana, yo baka sankongo siri, yo baka sankongo siri. Problème gaba, gaba, gaba yo yi mun noxonga, a ga da problème ka ga di jaro danga, Alla ganna safa danga na baraji, Alla ganna tuga. Axini kube ni ga siki do siti ni ku batten xadi na wutu Tijani Fofana, nan daga wara Condi Demba Suleiman Dramé, nan daga wara Demba Ba, nan daga wara Zeynab Ba, nan daga wara Fatumata Lasana Jaxate, nan daga wara Buba Magasa, nan la wara Ibrahima Ujari Jari So, Dakar, nan daga wara Isa Kabe, nan daga wara walla Isa Jaxate Kaba, nan daga wara Abdul Ilahi Jawara, ke fine Aminata Sise, ado Salimata Ba, woy ado Wuri Fali Kulibali, woy Sumamar, woy duwangi da, ado o remme Isa, o remme Hadiyatu Jaxate, a ga États-Unis, walla i na ti Kisima Jaxate, waya duwanga danga, woy Mamani Siringa. A ga da duwangu be ni wara katto, wo joni ko tala ma katto, wo joni naxati be, mais xay yogoni répétition ɲaniya. Woy duwangi kamani da, yogoni do gollin xibare ko, yogoni trenden xoteyen ko, yogoni do place, duran place xere xerente nga da batte, yogoni da fotana ko, Woy duwangi susu kafmantonda hajinu ku beni i ga di muro nan to nan duwangi do walla ɲagana Alla ganna hajinu ku jara. Woy murunu axini ku hama sere sugo tarinkana nanti xananta amina bane ke moxo sede o ni mulla xasu nan duwa Alla ganna hajinu ku jara, Alla ganna hajinu ku jara, Alla ganna hajinu ku jara. O da kiya muru xa xanan duro xana ɲongo da o sundo axini ku dangani. Alla ganna i hajinu ku jara. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.